Ua cas yus thawj thawj tug hluas nkauj thawj thawj tug hluas nraug yus ho nco tshaj. Nej puas xav paub yom? Nws muaj ob peb pab des ne yom. Yog vim li cas yus thawj thawj tug hluas nkauj thawj thawj tug hluas nraug yus ho hlub thiab ho nco tshaj? Txawm ua neej laus nkoos los yeej nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab yom. Tab sis yog thaum twg tuag ces kuv yeej nco nco ntsoov yog tug xub mus nrhiav koj tshaj no. Yog li, kuv qhia tias yog li cas lawm, thawj tug hluas nkauj thawj tug hluas nraug yus ho nco. Qhov ib, koj thawj thawj tug hluas nkauj thawj tug hluas nraug mas hais ncaj ncaj tias yus a nyuj tseem me me yom. Yus a nyuj tseem me me ces txoj kev sib cav sib ceg sib khib tsis tshua muaj no yom, qhia ncaj ncaj yom. Tsis hais nej tsis hais kuv, qhia ncaj ncaj tias kuv txawm thawj kuv thawj thawj tug hluas nkauj wb sib tham laus tau peb plaub xyoos tsis tau sib ceg ib zaug, tsis tau sib cav ib los. Txoj kev tsis sib cav sib ceg ces nws yeej yog ib qho rau koj nco nws thiab yom. Txawm koj mus tham tug ub tug no tug pem tug tod tug tid los yog yus laus ces yus muaj qhov khib muaj qhov npau taws muaj qhov cas siab luv ces koj tseem muaj ntsis cem neeg los ntag. Ces yus thawj thawj tug hluas nkauj ces yus tseem me tsis tau txawj ub txawj no ces tsis tau txawj sib ceg ces yus thiaj nco tshaj. Qhov ob yog cas? Qhov ob yog tias kev hlub me nyuam yaus no mas nws yog ib yam nws teej teb dua no yom. Ib yam li nyob rau ntawd ces thaum lub xuaj ntawd ces yus tseem yog nyob rau xuaj tias yaj hub yaj loos yaj hiam yaj hej yaj tham no yom. Ces yog ib yam yus tseem tsis tau paub yam dab tsi li ces koj pom yam twg los nws yeej teej teb thiab nws yeej entertain tau yus rau yus tau dua thiab. Koj ua tau yam dab tsi los koj yeej nco ntsoov mus qhia nws thiab. Nws ua cas los nws yeej tsis zais yus yom. Nws muaj dab tsi nws yeej qhia yus tag tag, tsis zoo li cov hluas nkauj es koj tham los laus es lawv muaj dab tsi lawv yeej tsis qhia yus, nej tham cov hluas nraug los laus los lawv muaj dab tsi lawv yeej tsis qhia nej, txawm zoo txawm phem los khaws cia rau nruab siab xwb no yom. Ces ib qho txoj kev no yog ib qho kev siab thiab no yom. Qhov thib peb yog cas? Qhov thib peb ces hais txog sexual, sexual yom. Tus thawj thawj loo, thaum koj muaj sex no los yog tias koj tau nrog nws ua niam txiv mas nws yeej zoo dua thiab no. Yog zoo yog qhov twg? Zoo los yog vim cas ho zoo yom? Thawj thawj tus no ces koj tseem tsis tau muaj pab xom kas dua, koj tsis tau paub dua ces tshum peb tshum nrad tshum tod tshum tid tshum tod ces tej thaum nkag qhov ub nkag qhov no, qhov no yog ib qho entertain dua thiab ib qho mas yog qhov tias koj tsis tau muaj pab xom kas dua ces koj tseem ntshai cov laus ces teej teb na. Ces poj niam los poj niam yeej teej teb, yus los yus yeej teej teb ces thiaj ua rau yus nco tus hluas nkauj thawj thawj tus ntawd dua na yom. Yog li cas ho zoo no, koj yeej ntshai rau cov laus lawm pom thiab muaj lwm leej lwm tus pom thiab koj yeej ntshai tias cas ho ua li no ua tag yog ua li cas ho zoo ub zoo li no, muaj me tub muaj me nyuam ntshe yog ua li cas no ces thaum koj ua tag yog koj tawm lug ces koj yeej teej teb dua, tsis hais poj niam tsis hais txiv neej yeej tshee no yom. Ces koj muaj qhov tshee ces tib neeg ces thaum koj muaj qhov tshee ces muaj qhov teej teb ces koj yeej nco ntsoov qhov ntawd. Txawm koj ua ntau ntau zaus los yeej tsis npaum li thawj thawj thib ntawd no yom. Qhov thib peb. Qhov thib plaub yog dab tsi? Niam txiv no yom. Hais ncaj ncaj tias thaum koj tham hluas nkauj yus tseem yau yau mas yus niam yus txiv hais hais yus ces cem yus ces koj nyiag mus tham lawv. Koj nyiag mus tham yus tus hluas nkauj los tus hluas nkauj yeej nyiag tham tham yus, nyiag nrog yus nyob xwb ces cov laus hais ncaj tias tus hluas nkauj twg yog cov laus txwv txwv mas koj yeej tham heev. Cov laus lawv hais hais mas koj yeej yim hais yim mus yim hais yim, tsis mloog lawv hais no ces yog cov laus lawv txwv txwv ces neb tsuas muaj qhov sib hlub sib yuav ua ub ua no txhawm rau neb txoj kev hlub na yom. Neb tsis nco qab pem ub pem no pem ntej pem qab, tsis nco qab tias yuav muaj teeb meem dab tsi ces qhov no ces yog ib qho ua rau koj nco thiab na. Ces tej tug ces sib sib tham ces cov laus txwv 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 ces kuj tsis tau sib yuav thiab. Ho tej tug ces sib sib tham cov laus txwv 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 los kuj ho tau sib tham tau sib yuav lawm thiab na. Tab sis yog thawj thawj tug ces yog cov laus yim txwv npaum cas ces koj yim nco mus ntawd vim tias txoj kev hlub koj yeej ua tsis tau txaus rau kuv, kuv yeej muab tsis tau txaus rau koj. Qhov thib tsib yom, qhov thib tsib yog qhov xab lus na. Qhov thib tsib yog qhov tias yus tseem yog me nyuam yaus ces tej yam dab tsi los koj yeej tseem tsis tau paub, yam dab tsi los koj yeej tsis tau pom. Koj ua rau yus tus, yus ua rau yus tus hluas nkauj los koj yeej tsis muaj qhov surprise, tsis romantic, tsis romantic ces Ua rau dab tsi nws thiab yus txoj kev hlub ces ib yog txoj kev hlub tseeb tseeb, tseeb tseeb thiab tsis muaj qhov cuav, tsis muaj qhov twj teej, tsis muaj qhov, koj pom koj tus hluas nkauj los koj tus hluas nkauj tsis tau txawj tham, tham ntsej muag tsis tau paub ua ub no ces nws txoj kev hlub yeej txoj kev hlub tseeb tseeb, lub ntsej lub muag lub cev los yeej tseem yog yam tseeb tseeb xwb no. Tsis zoo li thaum yus laus koj mus tham, tham ncaj tej tug tham qhov peeb loj loj los yog ncaj tej, tham ncaj tej tug es nws txawj txawj dag txawj hais ub txawj hais no txawj ntxias txawj entertain txawj surprise txawj romantic rau yus ces ua rau yus cia li, koj tham ntev ntev mus ces thaum koj laus no koj tham tau cov hluas nkauj ntawd ces yeej xub lam ces yeej yog tib, nyob rau tib lab naj, nyob rau tib lab dav lawm ces lawv tus twg piv xam koj tham tus no ua li no tham tus no ua li tod ces zoo nkaus li nws tsis muaj qhov tias tej teb nrog yus no yom, vim tias nws yog leej pum kab tib yom. Ho thaum koj tham cov me ais mas nws tsis tau txawj ua no rau yus ces yus pum kab tib, tsis pum kab tib rau yus ces koj pom koj thiaj li hnov xwb tau tias nws vwj dua los yog zoo dua los yog tias cas no yom. Ok, yog li no nej xav tias tsib yam no seb puas yog yom? Tsib yam no yog tias yog no ces comment tuaj no, thiab yog tias tshuav ib yam twg los yog ob peb yam twg no ces thov nej pab comment tuaj qhia kuv thiab yom. Raws li kuv xab lus nplua ces yog li no xwb na yom. Thiab dab tsi yog nej hais tias kuv xab lus los tsis tau thwj toob tsis tau yog yuam kev muab yuam kev no no ces thov pab comment rau no thiab thaum nej saib tag thov nej pab kuv like kuv share yom, kuv subscribe thiab los yog tias kuv tiv tam rau kuv.